bisi 2023 ni chongmari to jotono saimanna. Kaisa digi uansukna thangkha hwnkhe belaino uanajaknai o bisi 2023 ni chongmari. Tei kaisa digi uansukha hwnkhe belaino nasigwi mwnwijaknai kok o bisi 2023 ni chongmari. Bisi ba khonchugwi phai sokpaikha bwskangni salo bisi 2023 ni Bidhan Sabha chongmari. O chongmari o tamo se wngno, kaisa digi uansukhe kaham tei kaisa digi uansukha hwnkhe hamya. Bisi 2018 o Tiprasano thokokma hai tabukbo thokokna nai tongo. Phiyaba o 2023 ni Tiprasa 1950 ni Tiprasa ya. Thokokjakmang, thokokjakmang sawi mankha bwskangni chongmari 2023 ni chongmari gana o khe dal bidal khaiwi Tiprasano thokokna naio. Wak masa bai, pon masa bai, musuk masa bai, nok khungcharjakma bai o Tiprasarokno thokokna naio. Phiyaba o Tiprasarok tabuk sawi mankha 2023 ni Tiprasa wngkha. Tini Mukumu TV norokni thani o video ma tubumani wngkha siyan tongnani bagwi tini o video no ma swnammani. Tei kaisa hwnkhe tabuk baksa ba call khaijakkhana, baksa ba call khaijakya khuna. Khangrai bwrwi rok call kha khaiwi ang reporter khaio, jat report kokno sawi Tiprasa rokno thokokna naimani belaino mwnwi kothok kok. Tamni hinkhe swkang swngnai, nwng bo district ni, nini bumung tamo, nini boyos bwswk, nwng kami o no tong na town o no tong, jat report dal bidal no swngnai. Abo swngbai paimani yagulo hinkhe paithago tamo hwnwi swngnai, 2016 Lok Sabha chongmari o boro jaga vote rwkha hwnwi swngo. Yagulo swngbaikha hinkhe o bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongmari o khe sabono vote rwnai hwnwi swngo. Belaino mwnwi kothok kok. Abo hai kheno Mukumu TV ni thani bo omo twi hai khlaiwi waisa sokpaikha. Kha khlaio o 2023 ni Tiprasarok aswk bukka wngglak tei sawi maya kho tongnairokno omono kok kwcharo. Omo twi khlaiwi call khai swngjak phano aswk bukka ta slamjak bai sidi. Bharat Songbidhano sakni odhikar tongo. Nini odhikar nini phano phunukdi. O bisi 2023 ni chongmari o. Phaidi hwnkhe chwng khwnai nailainai khoroksa takhuk bai tamo hwnwi saka. বলুন। স্যার, আসন্ন ত্রিপুরা বিধানসভা নির্বাচনের জন্য একটা সার্ভে হচ্ছে, স্যার। ওকে, ওকে। আপনার সাথে 5 মিনিট কথা বলতে পারবো? অবশ্যই। আচ্ছা, স্যার। পয়সা তো লাগবে না? স্যার, আপনি কলটা রেকর্ড, হ্যাঁ, স্যার। হ্যাঁ, বলুন। স্যার, বলছি, আপনার বাড়িতে কেউ মহিলা ভোটার আছে? Female voter? পরিবার করলে তো মহিলা তো থাকবোই। তো স্যার, আমি কি ওনার সাথে কথা বলতে পারি, স্যার? এখন তো নেই। আমি এখন ওকে, স্যার। হ্যাঁ, বলুন। ওকে, okay, sir. Sir, বলছি, আপনার জেলার নামটা যদি একটু বলেন, স্যার। খোয়াই, গোমতী, ধলাই। আচ্ছা, আপনি কে? আমি জিজ্ঞেস করতে চাই, আপনার ইন্ট্রোডাকশন দাও প্রথমে। আমি তো এভাবে বলতে পারবো না। স্যার, ধ্রুব গবেষণার পক্ষ থেকে বলছি, স্যার। কি গবেষণা? আগরতলা। হ্যাঁ। আগরতলা, আচ্ছা, আচ্ছা। হ্যাঁ, স্যার, ধ্রুব গবেষণার পক্ষ থেকে বলছি। আপনার আওয়াজটা খুব সুন্দর। Thank you. বলুন এবার। Thank you, sir. না, thank you. Sir, বলছি, আপনার ডিস্ট্রিক্টের নামটা একটু বলুন। গোমতী। খোয়াই, গোমতী না ধলাই, হ্যাঁ, গোমতী, গোমতী। গোমতী। হ্যাঁ। Okay, sir. Sir, বলছি, আর বিধানসভা কেন্দ্রের নামটা? করবুক, অমরপুর? করবুক। করবুক। Okay, sir. Sir, বলছি, আপনার voter I card আছে তো, স্যার? বিয়ে করে, শাদি করেছে তো voter I card তো থাকবে, ভারতের নাগরিক তো। ওকে, স্যার। না, আমি তো সেটা জানা নেই আমার। তো স্যার, বলছি, আপনার কথা তো আমার মন। ওকে, স্যার, আপনার ধর্মটা যদি একটু বলেন। হিন্দু, খ্রিস্টিয়ান, বুদ্ধিস্ট, মুসলিম? হ্যাঁ। क्या? আপনি কোন ধর্মের অন্তর্গত, sir? Buddhist, Christian, Hindu, মুসলিম? আমি মুসলিম। মুসলিম বলতে আপনি মুসলিম? হ্যাঁ, স্যার। হ্যাঁ, বলুন। কেন এটা ডিটেইলস? আপনি মুসলিম, স্যার? আপনি, না, মেন আপনার কল করার রিজনটা কিটা বলুন, ডাইরেক্ট বলুন আমাকে। अपना घुमा सुमा के मत पूछो, डायरेक्ट बोलो क्या पूछना चाहते हो। सर, आप कॉल रिकॉर्ड नहीं कर रहे हो? कॉल तो आप रिकॉर्ड कर रहे हो ना? तो आप इतने डरती है तो कॉल क्यों करते हो? हम तो डरते नहीं है, हम तो चाहते हैं आप रिकॉर्ड करो। अच्छी बात है ना, आप कॉल तो रिकॉर्ड कर रहे हो, तो अच्छी बात है। एक सर्वे हो रहा है ना सर। हाँ, हाँ। यहाँ पे आगे जो असेंबली इलेक्शन आने वाला है, उसके लिए सर्वे हो रहा है सर। मेरा बॉस आया है।